Viia le Alii. Praise the Lord. Thank you, Jesus. O le polokalame faaauau lenei o le Laai o le Tupu. Mai le tou auauna ia Johnson Ioanesone Ropati. Ia auina tuusao atu i le laumua tutonu o le tatou auaunaga ma le misiona o le Global Kingdom TV. Ia le Atua. A o sauni e amata le polokalame i lenei aso, e i ai lava se tala faanoanoa foi lava, faateia ai foi lava ia lou nei tagata, ia ae le taumate foi lau kerisiano i so o se tafa o lenei kelope. Tusa ai foi ma se tasi o uso a auauna, uso a auauna, uso a kerisiano, ia, o le masani lava ona talanoa ma faasoa i le Tusi Paia, le Afioga Paia a le Atua i so o se vaega lava i Amerika. Ia ae mo ma tala faanoanoa se tulou lava, ia ua faapena ona tagata valeina o ia, ia i luga lava o le talatalaina ma le talanoaina o le upu moni, le Afioga Paia a le Atua. Ia, o le agaga faanoanoa, ia, ona o se auala faigata foi lea ua faapena ona faamanavaina ai foi ia galuega a le auauna. Ia, a o le tatalo, ia i ai le faamaisega a le Atua i si ona aiga. Ia i ai foi le agaga faamafanafana a le Atua ia, i lona aiga, ia ma i latou uma lava o e e pito latalata i le auauna. Ae ou te iloa o le tala fiafia, ia, o lea ua faiilagi lava le folauga a le auauna, a o lo o galue pea ma auauna e ala i le talanoaina ma le talaiina o le Afioga Paia a le Atua. Praise the Lord. Pei o le vaega fiafia lena e tusa ai, ia, ae ui lava ina faanoanoa ona o le si auauna, ia, a o tua atu, o le olioli fiafia, ia, ona ua faamavaina ana galuega, ia, a o lo o faia lava le taulogologo i le upu a le Atua ma le feau a le Atua. Ia, ae viia le Alii o le tauauauna lenei, Johnson Johnson Ropati. Ia, o lea la au sauni e faasoa ia te oe i le polokalame o Laai o le Tupu mai le mataupu lea e tolu o le tusi a Neemia. Ia, ae ou te iloa ia, o le a ou amataina muamua i tatou se tatalo. Ia, ona tatou amata ai loa lea. Faafetai Tama, faafetai Iesu Keriso, faafetai Agaga Paia i lou alofa, i lou agalelei, lou faamaoni. Faafetai Tama i te le tuulafoaiina o matou tagata. Faafetai i lou fesoasoani, faafetai i lau faamalologa, faafetai i le soifua ma le ola. Faafetai i ou faamanuiaga, faafetai i lau Afioga Paia o lo o e faailoa mai ai tua atu o tiga ma puapuaga o lo o i ai le olioli, o lo o i ai le faamanuiaga, o lo o i ai le manuia tele ua e saunia mo i matou. Talo Tama ia agalelei mai le polokalame o Laai o le Tupu i lenei aso, fesoasoani mai oe e ala i lou faamatala loto Agaga Paia, musumusuina o matou tagata, agalelei foi le faafofoga a Samoa, si o matou atunuu pele. E faapena ona maua foi se mea aoga mai lau Afioga Paia i lenei polokalame, aua le matou savaliga ma le matou auaunaga. Tama o matou i ai i lenei itula, ou te manatuaina lava le aiga o se uso kerisiano ua faapena ona tagata valeina lona soifua ona o le mau i lau talalelei. Tatalo Tama i lona aiga, ia i ai le faamaisega o e Agaga Paia. Ia i ai lau fesoasoani, ia i ai lau faamafanafanaga. Kerisiano i itu e fia o lenei lalolagi, ia ia te i matou le loto tele, ia te i matou le loto filemu, ia te i matou le loto toa. Faatino ai pea o matou tofi ma o matou tiute, e ala lea i le talaiina o le talalelei o lou Malo. Talo Tama ia e alofagia i matou uma, faamanuia mai ia te i matou uma lava, faamanuia nei polokalame ma le misiona Global Kingdom. A maea, na foi atu lea le viiga ia te oe. Au faamanuiaga ma lau alofa, ma lou alofa tunoa i luga ia te i matou, aua ne i mavae. Faamagalo i matou i o matou sese ma o matou leaga. Viia Tama e faavavau, faavavau lava. Amene. Praise God. Ou te fiafia faatalofa atu Samoa le atunuu pele. Ia, i lou mai mo silasila mai i le tatou polokalame i lenei aso. Faatalofa atu ia i tamalii ma failauga. Ia, o tuaalo o aosinasina. Malosi o le nuu ma ekalesia, whanau talavou. E le gata i lea, ia uo ma paaga me mamae a le polokalame nei ma le auaunaga Global Kingdom TV. Ia, faapitoa le faatalofa i auauna totofi a le Atua i ona tulaga faalupe, talofa, talofa, talofa lava. Malo le faatoatoa, malo le faamalosi, malo le onosai, malo le tuufolau lelei. I lenei aso e ua ia faiva ma lavasiga pei ona tatou feagai ai. Ia viia le Alii, ia e na te le tuulafoai ona tagata. O le faaauauina lenei o le tatou polokalame o Laai le Tupu. Ia, i le mataupu e tolu o le Tusi a Neemia, ia, mai foi muamua agai foi 12. Na faaiuina le faasoa i le vaiaso ua tuanai atu nei i le mataupu lea e lua. Ia le O le mataupu e lua, o le alofaina lea o le tama o Neemia. Ua alofaina o ia e le, e le tupu sa ia auauna i ai. Ma ua tali faaaliali le Atua e ana i ana talotaloga ma talosaga. O lea na toe foi ai le tama ma le faigamalaga na ia taitaiina i Ierusalema. Ma o lena faigamalaga, na sau uma ai lava le sapalai o mea uma lava, o laau ma mea uma e manaomia aua le galuega lea o le agai le tama e toe fai, o le toe fausiaina o pa o Ierusalema. Viia le Alii. Toe fausiaina o pa o Ierusalema. Ae i le mataupu e lua, ina ua taunuu le tama i Ierusalema, e malu ifo le afiafi ua tagi Alisi, ae tuua e le tama lea o Neemia ia le nofoaga sa latou faapena ona faapotopoto ai, ae agai loa se i ona vagavagaia ia pa o Ierusalema. Taua ia o le vaega lea. Mafua i se a ona agai le tama se i ona vagavagaia ma ia iloilo ia pa o Ierusalema lea ua faamatiaina i le afi, ina ia iloa ma malamalama mai ai sina vaega e nofo ai lalo Neemia ma plan ma faataatia se faiga o se fuafuaga aua le galuega lea, aua e le o se galuega faigofie, e le o se tamai galuega le galuega lea o le a sauni ma tapena atu ai Neemia o lo o i i mataupu e tolu. Ia le alii. Ae fai mai la i le ua agai le tama e vaavaai i pa o Ierusalema. Na muamua au lau fale atu tama i le fuaiupu 13. Sa agai atu tama i le faitotoa o le vanu. Na ulufale Neemia i tonu o Ierusalema, na ui atu i le faitotoa o le vanu. Ia le alii. I le faitotoa o le vanu ma agai atu ai Ma ui atu i le faitotoa o le otaota. Tāua ia le vaega lea ua fai e Nehemia. He went to investigate, inspect. Sa alu Nehemia e vaavaai pa o Ierusalema. Po o faapei mai po o le a le ituaiga leaga o lo o i ai, po o le a le ituaiga tulaga o lo o i ai vaega taitasi o pa Ierusalema. Ae na ui atu le tama i le faitotoa o le vanu. I le faitotoa o le vanu na agai atu ai i le faitotoa o le otaota. Ae fai mai ua matuai soloi lava ma faaumatiaina vaega uma nei. Praise God. Fuaiupu 14, ua oo atu tama le faitotoa o le vaipuna. O lea e inspect pe vagavagaia pe iloilo ma vaavaai Nehemia i le tulaga o lo o i ai pa, ae na ese faitotoa ia na ui atu ai. Aua o Ierusalema e le o se aai laitiiti, o le laumua o Sauta. Ma toe ui mai ai le tama i le faitotoa lea na agai atu ai, o le faitotoa o le vanu. O i la, e toe foi mai Neemia, ua iloa e Neemia, ua i ai le malamalamaaga a Neemia i le vaega ma le tulaga o lo o i ai Ierusalema ma ona pa, ma le vaega e tatau ona fai. When Nehemiah came back, he inspected the walls, he know what, exactly what's going on, and he had a plan for the work of rebuilding the walls of Jericho, the walls of Jerusalem, sorry. Ona ia talanoa la i tagata i le loto tele ma le faatuatua ma le talitonu e uiga i le galuega lea, ma na alofagiaina, alofaina ma opogi e nei tagata ia Nehemia e ala lea i le faatufusiaina ma le toe faia o pa o Ierusalema. Oo mai loa laia i le mataupu e tolu, amata loa le galuega. O le atiina ae o le pa, pa i Ierusalema. Praise the Lord. Lea la ua uma ona vaavaai Nehemia, ua i ai le plan. Taua ia le vaega lea. Ua ona ou toe oo i i, ona e taua ia le vaega lea. We must have a plan. Praise the Lord. E tatau lava ona i ai se tatou fuafuaga vaavaai mamao. Ia le Alii. E, e, e minoi mai ma gaioi mai le Atua pe a i ai se tatou plan. Silasila mai le Atua i oe, a la le galue, a la le le o moe lelei i le a faatulagaina o le mea e fai. Ao ma le pou, nonomanu aua se a? Se faiga, se manuia. Le a le auala, le a le faiga e faatinoina ai. Pei o le mea lea na fai e Nehemia. Ae tatala mai le mataupu e tolu, ae amata lona galuega. Praise the Lord. Ona tutū lea i luga o Eliasipa, le faitaulaga sili, ma ona uso o faitaulaga, ma ua latou faia le faitotoa mamoe, ua latou faapaia i ai, ua latou faatuina foi ona puipui e oo i le olo o meaa, ua latou faapaia i ai e oo atu i le olo o Hananiani. Na ati e aupito ane ia te ia o tagata o Ieriko, na ati e aupito ane ia te i latou o Sakuo, le atalii o Imeru. Praise the Lord. Lea ua amata le galuega, a o tagata muamua lea e amataina le galuega, o le tamaloa Eliasipa, o le faitaulaga sili ma ona uso a faitaulaga. Praise God. Amata lava e tagata o lo o galulue i le malumalu. Amata lava e le faitaulaga sili, tagata paia, Tagata o lo o tutū i le va o le Atua ma Isaraelu ma Saitani. Praise the Lord. O tagata ua atofaina. Viia le Alii. Fai taulaga sili. Amata le galuega e le au ositaulaga, fai taulaga. Tagata o le malumalu. Tagata o le taulaga. Viia le Atua. Ae fai mai, ua latou faapaiaina. Ae le i faaauauina le galuega, na amata e ositaulaga ma latou faapaiaina. They dedicate this door and this work to the Lord. Faapaiaina. Aleluia. Taua ia o le vaega lea. Ae le i omai le lautele ma le loaloa o Saita, na muamua i luma ia faitaulaga ma ositaulaga. Amata i le Atua. Praise God. Amata i tagata o le Atua. Leaga o le latou tiute lea. Ia le faanonomanu i le Atua ia, ia tua i manu le galuega lea ua fai. Ua latou faapaiaina le faitotoa lea. O le faitotoa lea e taua o le faitotoa o mamoe. Tele ia o faitotoa i totonu o Ierusalema. A o le fesili, aisea ua amata ai le galuega ae amata mai faitotoa lea, faitotoa o mamoe? Ou te iloa e mafai lava ia Neemia ona amata le galuega mai se isi faitotoa ma se isi faitotoa. Ae leai, na amata mai le faitotoa mamoe, ae amata e tagata faitaulaga, sa Levi, ositaulaga, ao faalupega. Praise God. Ae na omai tagata ia faapaiaina le galuega, faapaiaina le faitotoa ma pa. Fai mai, ua latou fai faatuina foi ona puipui e oo i le olo o meaa. O i o lo o i ai le faitotoa o mamoe. I Talane o lo o i ai le olo, olo maualuga, olo meaa. Fai mai na oo i le faapaia a Usitaulaga nei ma Faitaulaga. Agai le galuega, tau atu i le isi olo. O le olo lena o Hananiani. Oo le isi olo, oo i ai le faapaiaina a Usitaulaga. Faitotoa o mamoe, olo, ma le isi olo. Lua olo ia i le va lea. Talu na amata mai le galuega i faitotoa o mamoe. Ae na kava uma e Usitaulaga faapaiaina o le galuega lea. Mai le faitotoa i le olo o mea, se oo lava i le olo a Hananiali. A o le faitotoa lea e taua o le faitotoa o mamoe. Praise God. The sheep gate. Praise God. Sheep gate. Faitotoa mamoe. O le taofi, mafua ona faaigoa le faitotoa lea o le faitotoa mamoe, ona o i e masani ona ui mai ai ositaulaga. O i foi le mafua ai ona galulue ia ositaulaga ma faitaulaga i i le faitotoa lea ma latou faapaiaina. Ona o i e faaui mai ai ia manu mo taulaga. O le faitotoa lea e le mamao ma le malumalu. O i ua taua ai le faitotoa lea o le faitotoa mamoe, o i e aumai ai ia, e ui mai i le faitotoa lava lea e tasi. Tasi le faitotoa e ui uma mai ai ia manu a Saiuta auā le taulaga. They all come through this gate, which is the sheep gate. Ia le alii. A o ai e galulue i le malumalu? Ositaulaga ma faitaulaga. Tama ia le na amataina le galuega ma latou faapaiaina. Faitotoa o mamoe. O le faitotoa foi lea, e le mamao ma le taelega le i Petesa. Faitotoa lea o mamoe. Lea e galulue ai tama ia. Ositaulaga ma faitaulaga. Ae o le ata manaia le i i lau vaavaai ai. Ua amata le galuega i i le faitotoa mamoe. O le ata lea, ata lea lea na vaai ai Ioane. Faateia Ioane ua vaai atu mai oi. Le mamoe a le Atua. O Iesu lea, o le ata o Iesu. Le mamoe fasia lea a le Atua. Na te aveeseina agasala a le lalolagi. Praise the Lord. Pau foi lava lea o le faitotoa na fai mai na faapaiaina. O le faitotoa lea na amata ai le, le galuega. Ae aisea ua amata ai? O Iesu, o ia o le amataga. O Iesu, o ia o le Alefa. Praise God. Praise the Lord. O le ata lea o Iesu, o ia o le mamoe fasia. O i e auala mai ai e aumai ai mamoe aua taulaga. O i na ulufale mai ai Iesu. O le ata o Iesu o le mamoe fasia a le Atua. Praise God. O le mamoe e na o le pau lea o le mamoe na te mafai ona aveeseina agasala a le lalolagi. Viia le Alii. The fish, the sheep gate. Faitotoa o mamoe. Praise the Lord. So e le i faatamala ia Neemia i le plan ina o le galuega lea leaga e le o se tamai galuega. Ae amata mai faitotoa o mamoe. Aleluia. Galulue ai ositaulaga ma latou faapaiaina. A o i e talanoa iā Iesu toatasi, o ia o le mamoe fasia a le Atua. Na te aveeseina agasala lalolagi. Ae i le Ioane foi lona mataupu e 10, fai mai ia Iesu, ai se le ui mai le faitotoa, o le gaoi ma le faomea. Na o Iesu lava le faitotoa. O Iesu o le faitotoa o mamoe uma. O Iesu o le faitotoa o tagata uma. Tasi lava le tatou ala i Malo. E tasi lava le tatou faitotoa. E tasi lava le tatou auala. O ai? O Iesu. Praise the Lord. O Iesu o ia o le mamoe a le Atua. O ia o le faitotoa. O ia o le amataga. O ia o le muamua. O ia o le Alefa. Lea na amata le galuega lea e ositaulaga. Praise God. Le ata manaia na le i faitotoa muamua. Ae fai mai le Tala Tusi Paia, o tatou a, o tupu ma ositaulaga. Ae mafua mai ia au, mafua mai le mamoe lea. Mafua mai le faitotoa lea o mamoe uma. Mafua mai e Iesu o ia o le amataga, o ia o le Alefa, o ia o le muamua. Viia le Alii. Fuaiupu e 3 agai i le 5. A o le faitotoa o i'a, na faia lea e le fanauga a Hasenaa. Ua ati aupito ane ai i latou o Meremota le atalii o Uria. O le isi lea mea matautia i lau vaavaai ai i le faiga o lea la ua uma le lea ua mavae atu la ia le faitotoa a lea na amataina e Ositaulaga. Faitotoa o mamoe, o lo o i ai ma le olo o meaa, talane o le olo, tala, tala atu le olo o mea, meaa, o lo o i ai le olo Hananiali. Uma loa la le olo a Hanania, tau atu loa i le tasi faitotoa. So e aumai lava la i le faitotoa o mamoe agai lava i le faaiuga o le pa ina ua mavae atu ia le olo lea o Hanania, na faapaiaina uma le vaega lea o se taulaga. Soo ane loa la ia o le faitotoa lea taua o le faitotoa o i'a. Na fai e le fanauga Hasenaa. Ae le ona o le fanauga a Hasenaa na faia. Na i ai vaega na ati aupito ane ai ia o Meremota le atalii o Uria. A o aupito ane ai, na ati e Mesulama le atalii o Perekia. E le o se tama'i galuega le galuega lea. A o i tatou te iloa mai ai, ua uma ona plan ma lay out lelei e Nehemia le faiga o le galuega o lea vaega ma lea vaega, o lea vaega o tagata faigaluega ma lea kulupu tagata faigaluega. E le fesopoai. E le o le ata lea o le galuega a le Atua o lo o tatou i ai. E le fesopoai ia tofi ma faiva a le aufaigaluega a le Atua. Praise God. Le manaia o le plan lea na fai e Nehemia. E galue lava lea fanauga ma lea fanauga i lea vaega ma lea vaega. Ae tasi lava le purpose ma le manaoga e a? E ati le pa o Ierusalema. Ia le faitotoa o mamoe, lea tatou vaai ai na galue ai le ositaulaga. Lea ua oo mai le faitotoa o i'a, lea ua ese le fanauga lea ua agai mai. Ae tofu lava le fanauga ma le vaega e ati mai lava le faitotoa lea o i'a e agai atu i le faaiuga lava foi o le pasi seia oo atu i le isi faitotoa. E le o le ata lea lea manaomia i le vaitaimi nei. Totonu o aiga, totonu o galuega, totonu o ekalesia, totonu o faalapotopotoga, totonu o faigamalo, e le o le ata lea e manaomia. O le galulue faatasi. E ui ina eseese faiva ma matata, ae tasi lava le auga o le, o le tino o Keriso, o le Malo o le Atua. Viia le Atua. Viia le Alii. Faitotoa o i'a. Mafua i se ao na whaingoa le faitotoa o i'a. It's called the fish gate. Faitotoa o i'a. Lea na toe amataina e tagata nei. E tolu lava kulupu o tagata ia na galulue i le vaega lea, mai le faitotoa o i'a ma pa. So not only the gates and the walls. E tofu a tagata ia ma le vaega. Hallelujah. Well planned, well organized. I e le Atua. E le talitonuga, mafua ona taua le faitotoa o i'a, ona o le faitotoa lea e latalata ane i le, i le vai lea po o le sami lea, Kalilaia. Ma o i e, o i e ui uma mai ia ia, ia faiva, e ae mai uma i i faiva ia e agai mai, e agai i totonu o Ierusalema, auā la le mea e tau fefaatauaiga. Fefaatauaiga. E ui mai i le faitotoa lea. Atonu i le maua ai le igoa o le fish gate. E ui uma mai a ia i'a o faiva e ae manuia mai, o faiva e ae mai ma le manuia, e ae mai ma le malo. E ui mai i faitotoa o i'a. E omai tagata ea, e aumai laia o aua fefaatauaiga e tausi ai aiga. Lona uiga e atonu e le mamao le maketi o i'a mai i le faitotoa lea. Fua tau e o le, o le faitotoa o i'a. Praise the Lord. E ae mai ai faiva tautai matapalapala. O lona uiga o i foi ia e sa masani ona sosoli mai le tama o o Peteru. I la vaitaimi ae le ae le i avea o ia ma ma soo filifilia auā le galuega a le Atua ma le misiona. O le faitotoa o ia. O le a le ata le tau mai i e faailoa mai ia te tatou. O le Atua, o Iesu, O ia o le sosia o mea uma lava. Jesus is the source of everything. Jesus is the giver. Jesus is the provider. O le Atua na te tapenaina. O le Atua na te foaia. O le Atua na te aumaia. Aleluia. O loo faailoa mai ia te tatou o mea uma ma manuia tatou te maua mai le gataifale e mai le Atua. E foai mai e le Atua. O le tamaoaiga mai le Atua. O le tamaoaiga na tatou maua mai i faamanuiaga a le Atua. He is our provider. He is our source. He is the giver. O ia na te aumaia faamanuiaga. Faamanuiaga ua tatou maua le tino. I lo tatou malosi, aumai le Atua. Malosi mai ia te au, malosi mai le Atua. Faitotoa la lea le galulue ai vaega e toatolu vaega e galulue. Praise God. O le auga atiaina o le pa. A o lou atagia mai i le Atua lea e auauna ai sau taua. Le Atua o Isaraelu. O ia o le Atua na te aumaia. O ia o le sosia. Aleluia, viia le Alii. O ia o le Atua na te foai. O ia o le Atua na te faamanuia. He gives. He provides. Ieova Irai na te aumaia. Viia le Alii. Ma le ua faitotoa ua uma. Ma le fuaiupu e 6 agai i le 12. O lo o i ai le faitotoaga e taua o le o le faitotoa o le faitotoa tuai. It's called the Old Gate. O le faitotoa tuai. Ia lele. The Old Gate. Ae i faitotoa lea, e ese foi tagata ia e galulue ai. Ia le, e le faapea e uma ona fai e, e, le, e fanauga lea ia le faitotoa o ia, koe omai koe fai le faitotoa, faitotoa tuai leai. Lea ua uma ona atofaina foi ia tagata i latou, latou te galulue i le faitotoa tuai. Ae le na o se tasi foi se fanauga. E le na o se tasi se konekarate le i. E le na o se tasi se vaega. Ua maioio ma malamalama le tagata ma lana vaega ma le mea e agai ai e galue ai. Praise the Lord. O le ata lea e tatau ona manaomia i totonu o le tino o Keriso. O le galulue faatasi, galulue feoeoeai, galulue malosi, galulue loto e tasi, galulue mo le manaoga ma le faamoemoe tasi o le finagalo o le Atua. Praise God. Viia le Alii. O le faitotoa tuai, the old gate. Aisea ua faaigoa ai le faitotoa tuai? Mafua i sea? Why is it called the old gate? So o se fesuiaiga lava, e le mafai ona tatou ona tatou agai atu i le, i le mea fou pe a tatou le ui mai mea tuai. Praise God. E le mafai ona avea se mea fou pe a le i ai le tuai. O le tuai, e maua ai le mea fou. Viia le Alii. O le faitotoa o fesuiaiga. O le faitotoa, it is the door or the gates of transition. E fesuiai ai, avea mai le tuai e avea ma vaega fou. Viia le Atua. faitotoa tuai lea. Pe lou tolu mai. Lea foi ua i ai le au uma, le vaega uma na atofaina mo le faitotoa lea. E le mafai ona tatou fou pe a tatou le ui mai le vaega tuai. Praise the Lord. Ui mai le faitotoa tuai. Enter le faitotoa fou. Ui mai le faitotoa tuai. Agai le faitotoa fou. Ui mai le tuai, le olaga tuai. Agai i le olaga fou. Praise God. Faitotoa tuai. O le ata le O tatou, lo tatou ola mai le olaga tuai lo tatou agai mai. Ae o le taimi tatou te maua ai Iesu. Fai mai loa lea o le aposetolo Paulo, tagata fou tatou. Haleluia. E le mafai na ave ai tatou ma tagata fou. Pe a tatou le ui mai le faitotoa tuai lea. Pe a tatou le ui mai ma faatofa ma lululima ma le faitotoa tuai. Aleluia. Mai le tuanai, agai i le lumanai. Mai le tuai, agai i le fou. Mai le leaga, agai i le lelei. Ae tatau ona tatou ui mai lea i le tuai. Ui mai le faitotoa tuai. Ui mai le faitotoa tuai lea ia fai le fesuiaiga o le tuai agai i le fou. O le leaga agai i le lelei. O le malaia agai i le manuia. Praise God. O le faitotoa lea o fesuiaiga. A o ai e mafai ona fesuiaiga o tatou tagata ma o tatou olaga? Na Keriso a Iesu. Ona molimau ai ia le aposetolo Paulo. Mai Solomona, e leai lava ma se mea fou i lalo o le la nei. Lea ua ou vaai, ou vaavaai ma ou mautinoa i se mea fou. Ae sue mai le feagaiga fou. Ae fai mai le aposetolo o nuu ese. Tama o Paulo. Na o tagata ua maua Keriso. O se ua ia Keriso. O le tagata fou ia. Praise God. Tatou te ui mai i fesuiaiga na faitotoa, faitotoa tuai. E talanoa i le olaga tuai. E talanoa i le olaga toilalo. E talanoa i le olaga faiaina. A o Iesu, o ia o le, o le Atua o mea fou, o le Atua o fesuiaiga. O ia o le Alii o fesuiaiga, o le Alii o mea fou. Ona manatu laia, e faamuta ai i tatou faasoa i faitotoa ia e tolu. Ona e tele faitotoa ia e agai mai o le galuega a le tama o Nehemia. A o le mea manaia lava i lou vaai, e le i faapena ona faatamala Nehemia i le galuega. E le o se tamai galuega, o le galuega o le galuega tele. It is a long time commitment, long time service. Praise the Lord. Ae manaomia ona lava tapena, e manaomia ona tatou mautinoa ma le iloa vaega e tatau ona galulue ai e aunoa ma le a? E aunoa ma le faiā. Praise God. E aunoa ma le mifimisaai. E aunoa ma le fesopoai. Galulue lava le auositaulaga le faitotoa muamua, le faitotoa mamoe, faapaia ona o le latou tofi lea. E le fesopoai. See mai le isi fanauga, galulue le faitotoa lona lua, faitotoa o i'a. O Iesu na te aumaia. O le Atua o le sosia o faamanuiaga. Galulue le isi vaega auala faitoatuvai e talanoa mai. So se tagata e lona tuanai. Praise God. E le mafai ona avea i tatou ma tagata fou, e a leai se tuanai. Aua a fou e le aoga ona toe faafou. Ae ua na maomia manaomia le toe faafou, ona ua i ai le tuanai, ua i ai le mea tuai, ua i ai le tagata tuai. Ese foi vaega na atofaina e galulue ai i le vaega lea. Praise God. O le Atua o le fesuiaiga. O le Atua o mea fou. O le Atua e le mana, e le toe manatuaina lou tuanai. E manatua le tagata lou tuanai, a o le Atua na te le manatuaina le tuanai a le tagata. Faaauau laia o le tatou mataupu ma le tatou faasoa, faamalosi mo tatou. I isi faitotoa ia e agai ai le galuega. A o faitotoa ia e tolu lea ua tatou vaavaai ai, lea ua amata le galuega, ua atinaeina pa o Ierusalema. Tolu faitotoa, tolu vaega eseese ma tagata eseese, konekarate eseese, o lo o galulue i faitotoa ia. A o nei faitotoa e i ai uma lava latou uiga, ae faasino uma lava ia ai. Praise God. Iesu le tupu o le Malo. Ae o le tatou polokalame lena. Faamanuia tele le Atua i lou finagalo. Ia tuumatauina le tatou savaliga ma le tatou olaga auauna mo ia. Agalelei le Atua Samoa i lau maimoa ma tou silasila mai. Aufaigaluega totofi a le Atua, uo ma paaga masani o le polokalame nei, faamanuia le Atua. Tatou manatua pea si o tatou Malo Samoa i tatalo. O taimi nei, o taimi o fesuiaiga. Taliogata fesuiaiga. Ae lou taofi, o fesuiaiga, e whanau mai ai mea lelei o faamanuiaga. Praise the Lord. Ai, tatou omai ai ia se lesona tāua mai ia Nehemia. Mafuta i le Atua i le tatalo. Mai ai lana polokalame. E le na o le mafuta i le Atua, e le na o le tatalo ma le po, ae i ai foi lana polokalame lana, lana vaavaai mamao. Praise the Lord. E vaai la ia i ai le polokalame mo le vaai mamao, ae faamanuia ai le Atua. Aisea? E le na o le tatalo ma le po, ae tatalo ma fai. God bless. Faamanuia le Atua i lou finagalo. Faafetai tele Tama, faafetai Iesu Keriso. Faafetai Agaga Paia. Lau upu, lau Afioga Paia, mo i matou i lenei aso. Faafetai tele lava Tama ua matou maua se lesona taua mai le olaga o Nehemia. O ia o se tagata vaai mamao. O ia o se tagata e le gata i tatalo ma anapogi, a o tagata foi e fuafua faatasi ma oe Tama. Tatalo Tama, faamanuia si o matou atunuu Samoa. Faamanuia i ou auauna, tagata le uso a kerisiano i itu e fia o lenei kelupe. Ia i ai Tama au faamanuiaga. Le gata i le tino ae silasila le agaga. Faamalosia o matou tagata mo oe ma lou faaolataga ma lou finagalo. Agalelei mai lenei misiona Tama, Global Kingdom, lau auauna, faatonu ia Pueta, ma le faletua ai, aemaise lau uso a auauna o lo o galulue i lenei misiona. Faamanuia mai oe Tama, faamagalo i matou i o matou sese ma o matou faaletonu. Tumau ia te oe le viiga o le faamanu o le faaneetaga. O faamanuiaga ua le mavae lea ia te matou. Ma lou alofa tunoa ia taumulimuli nei mea uma matou te i ai. Viia oe Tama e faavavau e faavavau lava. Amene. Soifua ma ia manuia Samoa. Faafetai. God bless.